nangmah in fimhnak in pe in ciang rauhla na perhnak thleng in kumkhua a pai tuh lomi a kho tuhmi na thutak kin nun ah thleng ngah a, ling ngah in cami te a nunpui ngah a, nangmah kihzah niu a, nunte kin hmang thiam thil tuhnak ah le na thu ah a umtu tein na hmuifu te co ṭiau demi kin co ngah a, nangmah hmang tlakmi le leilung vum harsa hnak lakah nangmah man a nehtu nun kin co thil tuhnak ah kin thuzirmi te ah nangin hmuifu kin petu, lingthiamhnak te kin petu hram law tiin Jesuh Khrih hmingin sawng in ing Bawipa kin Pathian. Amen. Okay. Tlawmniu feh vut le aa sing khawn in ling ciang le am am tuhnak ah. Zei Adam chan neta ber tu kumkhua im tia fe a ca leilung vum he tuna kum khat hnuah kum khat, kum khat hnuah kum khat, kum khat hnuah kum khat, generation to generation fe ca tengah ti a cang kho. Caben Adam in one, two, three, four. Ca tengah, he tengah tu Eden. Cen Eden ben fangin, tlusia manin zei suak i ti fangin evil, conscious, sia le pha linghnak. I lo le kho. Evil, thil pha lo lo lek bawn thiam hang mi rek hnak te um. Satan a leilung vumpui he kin neh caben zei um i ti fangin thil pha lo am am man he tengah Noah san ah leilung vum he ti lawi ruai a ca tiin leilung vumpui he sawm ti he ling i sing. Cami ben fangin he tengah minung ukhnak timi human covenant, mihing minung ukhnak suak. Cami ah sate ei sianghnak thu pan um. Cami ah kin pha cuang lo. Hnawm am am, hnawm am am man ei su thleng i ti fanga, Moses thleng fanga. He tengah minung ukhnak caben kin pha cuang lo manin zei ti fanga family timi songkua Abraham rilin amah in auhnak leilung vum ah thleng tu ti he Bible a tiamkam hnak family ben fangin tu zei thleng i ti fanga Israel suakin cami tu Moses, Moses tu law in dak a cia ca tiin, law ben fangin tu zei i ti fanga Jesuh dak i maw? Jesuh in, Jesuh tu Matthai, Mark, Luke le John ah cami ah Jesuh dak cia. Hemi a vek sen he kon ah thleng sek i ti fanga Jesuh ah thleng cia. Jesuh in tu zei kin bawn sa i ti fanga kin sual hnak hmuahhmuah kin phur sa cia cross vum ah Cross vum ah sual raithawinak kin bawn sa. Cross vum ah raithawinak kin bawn sa cia. Catiin, zei suak ti fangin kawhhran timi he tengah kawhhran timi ding suak i, cami tu Jesuh Khrih sangtute group, kawhhran group, cami ah sang lotute tam ngai um cia, cami kawhhran he zei cang tu i ti fangin, Bible kin zirh dan angin hemi kawhhran he langso tu i van ah, cemi tu rapture kin timi i, rapture. Ceben, cemi ah leilung vum ah zei suak tu i ti fangin, tunai kin zirmi tu he tengah kum 7 harsa hnak period pakhat, kum 7 harsa hnak, 7 year tribulation ti hnak. Cemi ah kum 7 harsa ca a lai ah kum 3 le hrek um, kum 3 le hrek um ca, cemi kum 3 le hrek ah, kum 3 le hrek period i lo le 42 months period um veve ca tengah zei suak tu i ti fangah Antichrist timi Jesuh dokaltu, oppose Christ, i lo le replace to Christ. Amah le amah he Jesuh Khrih anga bawn duntu, Pathian anga bawn duntu, cami he the next empire timi Antichrist. Cami Antichrist a suak fangin kawhhran te tu van ah um tu hen van ah. Cami ah leilung vumpui in Antichrist hnua hlun tu seka ca Antichrist period he teng niu ah mangbangza thi, a thi ciar in he nung tu ca, mangbangza thil tam ngai bawn tu, leilung vum ah thil cang awng lo mi tam ngai bawn tu. Cami hnua fanga Antichrist in Jerusalem, Israel he do mana cimhit tu ngangai fanga Pathian in a pongka anga cang lo ti ca tolh leh tu ca, he tengah Antichrist he amah rori in neh tu i. Cami tu second coming timi Jesuh Khrih vei hnih kawihnak, rapture le second coming hi a bang lo, a dang. Rapture tu Jesuh Khrih a mero vum lek ah kawi tu ca tawtawrawt tum zate hmuah, mitkhep kar ah kin taksa he van taksa cang ai khaw tengah mero ah tawk dun tu. Ca second coming tu van in kin matel rori in sangtu te tel in lei ah kawi tu ca Armageddon ral timi cami ah Jesuh Khrih a neh tu le cati in he tengah millennium timi kum 1000 uknak, i lo le the kingdom of heaven maw, the kingdom of God tiin a ti demi kum 1000 uknak thleng tu i. Cami kum 1000 uknak ben ṭhiah fangin tohkham var thukhannak thleng ai khaw. Cami tohkham var thukhannak ah misual he teng ai thi a vek sen nung tho le tu a ca he tengah thukhannak tawk tu a ca Jesuh Khrih thukhannak in he tengah lake of fire timi hell meilipui ah kum zangza in feh tu i sang lo te vek sen. Cen cami ah he tengah bo lai lo, kum 1000 uknak he the last i lo. Zei um lai ti fangah eternal timi um lai, cami ah lei thar, van thar le Jerusalem thar timi hnuah ah eternal timi kum zangza timi um lai. Cami tu a bo lo hang. Ca hemi khai eternal pa in a pui ca, hemi tu sang lo tu te, Jesuh Khrih zei nam lo te, unbeliever te a thleng tu hnak. Cami ah tu nia kin zirmi tu sik tu i lai he teng niu he. Tun ṭum ai kin zirmi tu he teng niu, he teng niu ai thil a cangmi zir i sing. Cami ah thil mangbangza tam ngai um. Tun ṭum ah rin zir ben lo i sing khaw. Caman Bible he sik tu i lai zir, Pathian thu he zir tu a tam dan tu. Hemi tiang lek rin he a tam za hang ca hemi hnuah kawhhran thu rin zir cawk lo. Rapture thu khai zir sing lai caan tam ngai nei tu kul, second coming khai tam ngai zir kul, Antichrist khai tam ngai zir, kum 1000 uknak khai a phunphun um, post millennialism i um cen, millennialism um cen, pre-millennialism um ti, a bang lo sang dan a phunphun. Cami te khai zir hiam ngai. Cami hnuah ah tohkham var thukhannak khai he zir hiam ngai. Cami hnuah lake of fire khai zir kul ngai. Cafanga hell feh he kin hiam tu lo. Cami hnuah ah van he teng ai heaven i lo le lei thar van thar eternal a timi khai he zir tlak ngai. Ca he a cang tu peupeu mi, a cang tu lo mi pakhat khai um lo mi. Oh, kin na tawk tu tengteng mi, kin tawk tu tengteng mi te lo le ki he mi te he. Camanin zir kin kul, ling kin kul, nunpui kin kul. Hetengah siktui lai. Mizan ah khain in rel zo ing. Adam te nung a cia zai. Nung ben fang thi. Noah tang nung ben fang thi. Abraham tang nung ben fang thi. Moses tang nung ben fang thi. Kumkhua nung om. Tun Thian Awi Sang tang nung a cia thi tuh. Joshua khai nung a cia khang, khang, khang rong ei, ei rong, ei rong, ei, ei cia zai tuh. Mitmu tuh cia thi tuh. Im, nu niu nei tuh lai, fa niu nei tuh lai. Pathian rem ti le cia zai tuh thi tuh. Ngkho cia ma minung tu zai thi ngha khe na sing. Right? Kin thi tuh se khe na. Ai su khai kin ti tuh. Cia manin hemi te he tawk tuh tengteng man zai kin kul i ti fanga Pathian nei kin kul, kin piangthar kul. Cami hla le sing khaw hetengah lake of fire tu a har ngai. Mei hmit tuh lo hang, cen ur hnak a dim tuh, thinhnawm hnak a dim tuh, mitthli dim tuh. Okay. Broken hnak lo lek um tuh. Tunai na broken na ang lo hnak tu, you are not unhappy te tu a nep ze. Hell ruat fangin tu. Hetengah tu har hnak lo lek tawk tuh. Cen zai tawk tuh lai. Physical har hnak khai tawk tuh. Taksa rori khai he ur tuh, kin vit tuh, kin hrem tuh. Zai um lai, ningdul kul khai um tuh lai. Maw, worm, zang te tu, tam ngai tuh. Na bil ah lut tuh, na mit ah lut tuh. Maw, a veksen na hnar ah lut tuh. Cami he i phah hmang tuh, cami he a vum ah. Ruat tui law inn ah nin rong ei hmun hiang neu ah, cami niu kawi se lai tu. "Hey Mary, how are you?" na ti se lai rong ei dawn ah. Ai thil om? Ai thil lo. Hetengah tu cami lo lek an a dim tuh na. That is truth. Um tuh rori mi, a um tuh lo mi pakhat khai um lo. Hetengah khai cang zo, Jesuh Khrih khai Calvary ah thi. Ai su khai el thil lo. Catiang pa in Antichrist um tuh, rapture um tuh, second coming um tuh, kum 1000 uknak um tuh, a lei thar, van thar um tuh, kumkhua vanram um tuh, catiang baka kumkhua hell ram um tuh. Kona fe tu i si tu nia ah, cami he tun ṭum ah kin focus mi le nin veksen piangthar sek nin kul i kho maw? Piangthar lo le si hell fe tu i si kho. Pathian he um a cia, Pathian in ro a rel mi he a sual awng lo. Luk, heteng tiang khai hmaan sek za hang. Cen hetiang khai tu hmaan a im? Come on. Hetiang hmaan om? Hmaan za hang. He hnuah khai hmaan kul. Cia manin na sang ta, sang ta lo. Kei a khiami ta, i daih ta, daih ta lo, a veksen in khim tuh mi, Pathian pawngka tu el thil lo mi, thudon um lo mi i man thleng tuh tengteng. Tunia ah, tun ṭum ah kin zir mi tu heteng niu leng nin focus pui, hemi he zoom nin sik pui thliah thlo cia. Tunia ah sik a sing kho, thang ha ah, kontia hemi Antichrist he the end, kontia the end, kontia bau tuh i ti sik tuh ca ben, a the end hmun ah nang thlun a sim. I lo le, heteng ai a ring, a covenant hnuah ah lut a sim. Lut na hiam hlah le luat hnak lampui niu um thang ha nin rel ang kho. That's it. Thang ha lek caan nei hang maw? Cia man phan niu ngai tui lai. Mizan ah zir zau i sing le hemi 666. Thu 666 tu ama Antichrist ai number a hnawm mi. Pathian number he 333. Cami ai double 666. Satan number i hemi he, cami he chip ah nin than leh tuh sek. He na, nin piangthar lo le, hemi ah lut le si kho tu chip. Cami lo in bazar kai thil tuh lo, tunia khai tlawm niu si ka sing kho. Cami lo in sumdawng thil tuh lo. Cami lo in zai khai na per thil lo, rong ei lo, kul hang. Cia man ah 666, Antichrist a bawn tu daih ta, daih ta lo in khai. Cami Bible ah um sek i le, tun Tun ben fang siar le a sing kho. Mizan an in sikmi i hemi te he, Antichrist tu zai i thliam, festal tin khai ti te mi thih thliam laka thih khop mai hma pu zo, a thi zo hang he a thau le. Ai, ai chu a thau ruai le ti fanga Satan a thau ruai le. Miracle ve rau ri. Satan he nunhnak pe thil lo ti lawn si zai mana Antichrist nu nunhnak pe ti fangin Pathian in leilung vum mi te a sual ze mana law law ah nin ham pha maw tiah pe law law hnak i maw. Hei, tun nia nin lungruh ma seh. Okay. Nin lungruh le kho Pathian in bye bye nin ti le nin hlum le kho tu hell tiang feh law law tu nai si. Hell tiang ah pakhat pan ca mi he ling thiam lo ca AC/DC singer pa in ling thiam lo ca a ang rau e Pathian a. Bye bye ti ca a ang ze ca hla phuah e na. I'm going to hell. Nobody don't stop to me te. Go to hell. Highway, I am going to highway to the, go to highway, highway to hell. Cami phuah he na ngai aw ngoi sim. Ca a rei hlan ah thi lio. Ya, a sa ang ṭhia in feh. Pakhat pa tu Pathian zai nam lo ca, ani khai, singer pa hang, singer ca mai fok stick vum ah, a khemi a concert a. Ha, for me, God for you. Pathian he mai fop nang ma hrang ti. A zauh suam me mipui na, ti. A hmai zar fang thi lio na, thih lam khai ling lo. Camanin tu nanga Pathian zai nam hla le sing kho. Pathian in bye bye nin ti le kho tu sik tui heteng niu a lut ngah tu 666 niu than tu tengah nangmah tu na ang ngai tu lawlessness dan lo ang a um ti tu na dai bang a um tu nu khai nei ang ang nei lo ang ang pa khai nei ang ang nei lo ang ang fa khai nei ang ang ai su fa ber khai ling lo ang ang nei pial ai si zafang maw lawlessness um fang um om tu na um hang a rim niu za thliah thlau sing USA a um ngai ing kho. Pa nei lo fa tam ngai um. Camana abortion dai e, lingoi sim. Nga ngai tu fa niu zai thlukin dai ing kho kin fa niu, ye, ha, so cute. Tiang ṭai tau sing kho. Tun tu zai pa nei lo fangin zai hang. Abortion right kin kul ti hang. Cami lo in ti hang. Camana kho he USA khai he an hawm ngai. Nau rek hiam hang he. Nang na fa rek ngam siang aw sim. Camane zulh zau in um le si, zulh zau um le si, mi panga thawn it tu hang lai. Maw? Ya, Antichrist sana tu cami ang hang a daih mi tu. Palik um tu lo, free ngai um tu. Human right, my body, my choice. LGBTQ, come on. Ng kho, ca zai hang, fa pai tu hang. Ca thla tu thliah thlau. Nin re lang, fa thla khai he vai khat, vai hnih, vai thum thla le si, cancer lut thei na. Abortion tu, Pathian a daih lo hnak man, vai khat hnak tu lin hang lo thei. Vai hnih, vai thum fang tu thi tam ze suak hang. Ti ngoi sim. Hmet, nang nau tu, thisen niu a um hen ing kho. Zarh ruk pa minung cang na kho. Lingoi sim, zarh ruk pa in minung cang za hang. 6 week fangin a kut te, a mit te um hang. Minung niu a ke niu ham. Cami he, abortion timi tu zai lingoi sim, cami he hmet liau e. Is killer. I hmet liau ca a nem ze lai man tu, he nau niu tu a nem ze lai man tu, hmet liau ca thi cang le e, cami a thi a suak ruai. Ca, that is called abortion. Zeitluk lau kuli rek hnak na kho, is killer, you are killer. Pathian a ngai im, ang hla mi rek, Pathian in dai om, dai thla, camanin zai nin kul. Lawlessness timi daih daih a freedom, human right, I don't care. A zai zai khai, is my choice, nin timi te he, zai. Pathian hmai ah ten um ngai mi i le, Cemi tu kona nin tlumruai tu i ti fang, heteng a nin tlumruai tu ca, the last tu, last destination tu kona i ti fang a, lake of fire. Hell pui ah feh tu i si. Caman Pathian thu zir nin kul, Pathian thu sang nin kul, Jesuh sang nin kul. Im? Cami tluk a thupui tu um lo, paisa lian tam ngai nei, thupui ngai na pui ca hell feh fang zei thupui. Zei phan hem paisa tam ngai thawn. Hell ah paisa hmang thil a sim. Hmang lam lam, keng khai keng thil hlah a si. Na hmel pha ngai, na mawi ngai, na sam a phunphun a thleng. A min tu, aya, na, you are, na ti, na pui ca zei, na thi fang hell feh si lai zei hang. Dem. Maw, zei khai i lo. I le kho tu na, na fim ngai hang, you are so bright. You are so wisdom. You get so many knowledge, but you, after all, you go to hell. Zei phanhem hnak um? Zei khai phanhem hnak um lo. A phanhem hnak tu zei? Jesuh nei a ca, Jesuh um hmun a um ve. Ca he zeitluk phanhem. Ngkho. This is a pha ber, important. Most important tu cami. A dang um la. Cama tunia Jesuh nei aw sim? Nei. Nei, nei aw sim? Nei, nei. Nun tam ngai nei aw sim? Nei tua thu zir kin kul. Ca lo le kho heteng niu ah feh na kul tu. Ca lakah kin tu van ah um tu. Van ah Pathian thangphat tu. Aw tu fano kin tlan tu Jesuh Khrih. Aw na hming tu songlawi tu seh. Lei deng van deng ah na hming thang tu seh. A biatlak um sun tu nangmah i si. Sunglawi hnak le upat hnak tu a kumkhua in co tu tiah kin tu Pathian bia tu seh. Kin ang tu. Hei, piangthar nin um le kho, nin lakah piangthar nin um le kho. Pathian thangphat a hiam dan te baw ngoi sim. Te baw ngoi sim. Bawipa i ang, kumkhua nunnak i pe i ang timi te baw ngoi sim. Cami a hiam dan ling aw ngoi sim. Van ah tu cami a hiam hnak he, cami lo lek um tu he na, ang hnak lo lek kin dim tu. Ngkho. Maw nei lai lo i si, ling cuang lo i si. Ling lo le si nin piangthar lo thei kho maw. Pathian ang ngai a nun hnak a tep a feeling, a ang lawlaw, joy, rejoice, I am happy, happiness ti. Pathian thangphat a kin ang lo i le kho na piangthar lo thei na tu na. Caman phan niu tu, tun ṭum ah na piangthar tengteng kul i kho maw nin vek sen. Heteng room ai um tu nin vek sen, maw nin vek sen. Joshua khai phan niu in make sure le na kul. Solomon khai make sure na kul. Nin vek sen make sure nin kul, make sure sek nin kul. Maw, re make sure dun nin kul. Ca lo le, heteng ah nin tlok pang le kho, a lau kul ze. Heteng ah, Antichrist tu mangbang kul ngai, a thi cia nung le. Cun worship tu i ti, Satan a worship, Satan a huham a pe man, ruat tui law mithi a tho lai tiang khai mi a hmu tu ti hen. Ca fang a, ala he pa tu mi men ma lo a, he zei ti a sing, zel khai nei ngai, zel timi ling oi sim, tuar fai, a biatlak rori, upatlak rori ti tu. Thihnak rori a nei tu, ca a power le nei tu. Ca hang ca a ka he zai, big mouth. Pathian thangsiat tu, Pathian he phal lo, Pathian zei khai bia kul lo, Pathian thangphat kul lo, Pathian khai zul kul lo, tiah Pathian he thangsiat tu. Cun Pathian thawn a a pehzommi a vek sen, temple te i tu seh, thil dangdang i tu seh, zei khai nam tu lo i ti, big mouth. Pathian he mawhthluk tu thliahthlo, thangsiat tu thliahthlo. Ca ben zei koih tu i ti fang a war, ralpui tho tung ang, tat First World War um za hang, Second World War um za hang, tun zei tat, cami tu teng ah um tung hang. Is very close now. Caman tun ah zei bawn i ling oi sim. Russia le North Korea le China te group khat ah um. And kinma Burma kha he lam ah tel ve cop lai. Maw? Cun he lam ah ai su group te um ling oi sim, USA, England, and EU te pawl. And tunai ral a buai ṭaiṭau mi Syria, sorry, Ukraine dak ngai cami ah he lam le he lam tawng dun ṭai ta ngon ngai tu. Khia teng ah a place tu Ukraine ah cami he khiami ralpui vai thumnak a dak tu a rim, Antichrist rim thliah hlau he na. Ling aw thiam aw i sim. Ina pui ca kin piangthar le kho tu ralpui vai thum tho tu tep ngah tu lo i sing. Ralpui vai hnih tho lai tu minung tam ngai thi he na. A thousand of a thousand of a thousand of soldier. Cami he mithi he tin dah zian zau se lai tu leilung vumpui tia kulh sek i ti mithi. A thi tam dan tu. Catluk a thi tun tu cata a kin hriamhrei te phazau hang, bomb te phazau hang, a phunphun nuclear te um hang, bomb kin ti liau le kho kin pai tu liau he na. Hiroshima ling aw i sim, Japan ai tu. Nuclear bomb ang e. Bomb ti ca zai cang. Immediately raurin vutcam ah cang sek na. Taksa na tak, minung taksa rori khai a vak thliah rau, film ah sik ngah he ning. Tlawm niu, khiami black and white thawn cami a piah lai niu tu, a thla lai tu. Mi te vak a cia, motor khai ca lai ah Japan tu khiami ngai zau hen. Develop ngai zau hen. Caman leilung vumpui rin neh tum a ca. Vak a ca nupa te khai vak kawm. Ti niu a um kawm na te khai persa yung a meikhu te khai suak ca. Bumpui he fuk ti thla ciang kho. Ti ca meikhu suak ca meikhu bo fang in tu zai khai um la hang. Vutcam lek ta. Hei, na piangthar lo le kho cami khai na cang thei na, na taksa rin um tu la. Kona i a taksa ti khai um tu la. Phum khai um tu la. Phum tu khai na um tu la. Caman in zai na kul i ti fanga tu na piangthar na kul, piangthar na kul. Wars suah ruai tu Antichrist in tu. A hming ah tu Armageddon ti dei maw? Ca tu nia tu he tlawm niu the end times ai Antichrist, zai a mi zia tu cami laka thil pha ngai anga um tu e, mi hrokhrawl e, mi dap de, he tun sana khai minung tam ngai a um, thil pha lo laka mi pha rauh tla um, pongka nem ngai, yeah, I know, yeah, I understanding you, ti lingdun thiam ngai anga um na pui thinlung ah tu zai. Antichrist. Tun sana khai minung tam ngai. Hmuthil i sing maw? Cami ah zai bawn tui ti fanga hemi sik tui kum thum, kum thum le hrek hemi a hmai lama maw? Tuna kona um i si ti fangin, kona um i sing ti fangin he tenga um mi ang sing. Tenga um mi ang sing. He teng niu a um hang he, kawhhran niu a, kawhhran rin a tawp lama. Caman tenga lut hang, a rim za thliah thlau ang sing. Hemi he, a ong thliah thlau ang tin. Hmun khat ah cang tum thliah thlau hang. He teng niu a um hang. He ong thliah thlau hang. A kham tu tu zai ti fanga he niu lek. Pathian ning hiau hnak niu lek a kham. Maw? Ca hemi he group khat ah cang tu liau he na. Ca kawhhran tu Pathian a lang tu liau he na. Caman he tenga um mi ang si tun he. Antichrist a nong ngai hang. Tuna Antichrist a rim hnim thliah thlau i sing. Cami ah peacemaker. Leilung vum ah tuna a buaipui ber mi lai, yang i ling oi sim. Cozah hmuahhmuah in peace na a mak ngai. USA in khai zai a daih ber. Peace. A buaipui ber mak dan kho. Bible a hmaan dan ruat tui lo thil dang i lo. Remdaihnak, remdaihnak ti a buaipui ber mi. Caman Nobel Prize te ah peacemaker te Nobel Prize pe tiau. Kum siar, kum siar. Obama khai ngah aw. Maw, Obama khai ngah aw ngi. Cami he leilung vumpui a daih ber mi tu peace. Bible ah khai remdaihnak um i, remdaihnak um i ti lai ah, caan, cami caan tu thleng tu i tiin hmu i sing. Cami ah tenga Antichrist will first appear to be a great peacemaker. I follow thil oi sim. Nin lunglut hlenom. remdaihnak bawntu i ti. Cami ah, hemi siar ah sing Daniel a lianpui 2:27. One, two, three. Cun anih cun mi tampi thawn zarh khat sung thukham a nemhnget ding. Asinain zarhkar laifang ah raithawi le thilhlan a cemter ding. Cule kaihmi cemnennak cu ramnak parih burh a si lai hlan lo. Fihnungza pawl ih thla parin ramnak a tuah ding, tiah a ti. Um hrih tu a ciang lo ze. English in siar ah sing. Mawi sim. One, two, three, siar tu i, he will make a with many for one week, but in the middle of the week he will put stop to sacrifice and offering, and the abomination of desolation will be on the wing of the temple until the decreed destruction is poured out on the desolators. Okay, hetengah ciang ngai. Zei ti, hetengah a thupui ngai mi tu kum, one week a timi he kum 7. Daniel in a hmu fangin tu kum 7 tiin hmu lo cia, one week, one week ah tu ni zei um? Hemi a rel mi maw? Cami ah zei bawntu i ti fangin, remdaihnak covenant bawntu i ti. Cami he um hrih tu i law tengah feh le a sing. Um hrih tu i hetengah i feh hlanah remdaihnak a bawntu timi le he will put a stop to sacrifice and offering timi hmuai sim. Hmuai sim. He will put a stop to sacrifice and offering timi tu heteng fanga a lai thleng fangin zei cang tu i ti fanga. Hemi a rel mi ca fanga temple a sa siang mi te tu se, Pathian a biahnak te tu se, stop tu i ti. Bawn mahang i ti tu. Ca fanga Israel a rawt tu ca. Israel rawt tu ca. Dau dun tu hang. Antichrist kut hnia um hiam tu lo. Okay? Cami he, hemi Daniel a lianpui 9:27 ah nin siar hnak. Ai thu feh dan i. Cami in hetengah zei remdaihnak konah bawn hmaisa ber tu i ti fangin Israel. A mak ngai Israel. Leilung vum tuna a buai hmun ber khai zei ti fangin Israel he na. Ram hmuahhmuah a buai ruai ber le peace a bawn tu hmun tu Israel. Israel buaihnak he leilung vum ai number one international politic ai problem i maw pakhat hnak Israel i. Camanin hemi Antichrist in tu zei focus tu i ti fanga hmaisa berah Israel he remdaih tu, remdaihnak bawn tu ca Israel thawn a rem fangin tu cami ai harsahnak, buaihnak hmuahhmuah he tam ngai neh tu i. Hetengah mituai Bible nin siar mi ai covenant a bawn tu mi he Hebrew pon in tu strong tu i ti, cen force and compel covenant tu i ti. Khia a khau ngai mi, leilung vum ah um awng lo mi remdaihnak bawn ben tu he na hepa mangbangza. Thil phang ngai anga um tu e a pan khum thum le hrek tiang tu. Cami ah power le skill initiate te cen formulate and impose a peace covenant on Israel and possible her neighbor. A inn hnen te thawn khai remdaihnak nei ruai tu i ti hepa in Israel ai tuna Israel a zei cang ṭiah hlo i lingawi sem ni siar. Hei, Israel ai capital tu zei? Tel Aviv in a pui ca Jerusalem ah Donald Trump a thawn sai maw mah? thawn sai ling aw sim. Jerusalem tu, cami Jerusalem tu tuna a lai tu, helam tu Jew te in Pathian biahnak ah hmang, helam tu Muslim te in Pathian biahnak ah hmang. A temple he a lai rori khan. Cami he, hemi Antichrist in tu i ngai aw sim. I ngai sim. Hemi he na Falam pawn siar le singkhaw kin buai, nin nin buai. Ca English siar le singkhaw nin nin hlun ben ve lo kai in, kai i buai ve. Kep niu na yang sing kin kal laka maw? Anyway, cami tu a thupui bik lo ngaw ni. I le khaw tenga Antichrist in tu zai bawn bet tu i ti fangin cami Israel ei economic te tu rualrem ngai in tunai Palestine te, Saudi Arabia te, cen Ukraine, Bahrain, Middle East ei ram te a vek sen Iran, Iraq, Kuwait te pawl thawn a rualrem hna bawn sa tu he na phangai a ral tawng tu lang tu nian i siar bom puak ang e Israel ah ling aw sim cami tang. Zeiman ti fanga a rem thil lo. Jerusalem cu dun yau e. Mak ngai in khaw Jerusalem he lei Pathian khawpui mana tun tiang Satan a cu ve he na. Khat lam in Pathian a siang ve lo. Cu dun ni siar bom puak dau tun. Naupang ni niu tiang khai rek. Israel te in Palestine te hnuai lam in a rek tu pai. Zeiman ling aw sin siami, hei, nin nawl lei zeizah Pathian thu ah, zeiman sa ti um i. Tuna Israel, Jerusalem tia sing, Jerusalem a ni siar rek dun i khawng khaw, bom puak thiah thlau i khaw ni siar. Zeiman i ling aw sim ca he. Ca leilung vumpui in khai Muslim ti ngaw na sing Palestine te ṭan tu um, ca khat lam ah Jew te, Judaism te tia sing a kan tu um. Cami he na leilung vum a kan tu, a tawng dun thiah thlau. Neta bera ralpui vai thum i lo le Armageddon ralpui ah khai cami thu thau thau he na Israel kan tu le kan lo tu tawng dun tu. Zeiman i ling aw sim. Ai sui. Abraham fa ai sui. Cen ai sui. Ling thiam aw sim. Bible a hmaan dan ling aw sim. Tunai hete ngai kin problem i khaw, tunai kin rel mi he. Hete ngai khaw. Kon te ngai i ti fanga he mi Bible hete ngai Abraham fa. Abraham nu tu ai sui ta. Sarah he kum zai. Abraham kum zai he fang kum 100 ca. Sarah in thutiam kam a thleng fang, Pathian aw thleng fang, na song in leilung vumpui au tu, suak tu i, na ci tu van arsi zat, khia te ngai, si ai, tipui rong ai, run siat zat i tu i ti. Ngai aw sim, Solomon, kai na ber tiau deuh ang tengin, he lam deuh tau na hiam am. Ngai thil aw sim. Aw, an hia ut kong niu khai ngai hlen uang si. I sik tha tha tu te maw? Hemi ah Sarah in amah le mah sang dun lo hang man zai ti fanga Abraham hnenah kona i ti Hagar hnenah lut tu ti in khaw. Lai catin Pathian pawngka khim tu i ti. Kai tu i tar ze hang, nau nei thil la hang, thi khai nei la hang, nupang dan khai um la hang ti. Ca fang ca Abraham khai, yes, is, is, ti. A pha thah bang ti ca, lut a ca zai Ishmael suak ca. I, Pathian in zai ti hemi tu tiamkam fa lo ca. Pathian ai thinron hak fa cang. Okay? Cami hnuah fangin, i lo i, Ishmael i lo i, ti ca zai Sarah hnenah a tlum le ca ai su suak i, Isaac suak ca. Camite pahnih a he hnampui pakhat cang ci, ani tu heti lam feh ci, ani tu heti lam feh Pathian lam ah. Ani te he tuna Muslim te deuh hnam thlang pa cang ci, ani te tu Jew le Christian te sang hnak ah kin cang. Lingthiam aw i sim, hemi pa a do dun thliahthlo hnak he teng tiang bo lo he na. A mak ngai, Satan le Pathian pa he nai khai. Thla le tiamkam fa le thudon fa. Cami do hnak he tuna tenga um lai. Cami he Antichrist in tu neh tu liau i ti. Ai su khai neh awng lo hnak tu. Peacemaker cang tu i ti. Lingthiam aw i sim. Caman pat Bible he a thlun dun sek, a zam dun pakhat khai um lo. Cami ah mangbangza thil tam ngai bawn tu, inn hnen te thawn khai sipuai i phaniu bawn thil tu um hrih tu i cami ai a rim niu um za hang. Hemi peacemaker a cang tu hnak he tuna hemi e Clinton khai he amah san lai ah tu US President amah san lai tu hetia peacemaker bawn man Antichrist cang thei pang rapture tu i ti minung tam ngai a bik tang kin Laimi lakah khai um. Kinmah khuate pakhat pastor putar lam Antichrist i tu hang i ti hemi cang man e hemi he Rabin le ai si ta Arafat peacemaker bawn liau e. Awng ah do dun tu la hang phaniu a um tu cen hemi declare treaty peace agreement ti hnak phuang awng a cia leilung vumpui ai caan awng tenga ngan i bang. Hetengah siktui 1993 ah Rabin le Arafat peace bawn awng i maw? Leilung vumpui ai caan cia au rapture nawng tu hang zeiman ti fang Antichrist suak kul hang man ti. Clinton khai he Antichrist cang thei pang ti in a pui cia i lo. USA in Antichrist tu suak tu Bible ah um lo man Europe lam deuh i lo le Europe lo in rin he a nong ber tu amah Middle East lam in Antichrist tu suak tu bang in a pui cia keimah i um hnak ah tu Europe i tu i Roman Empire ti ṭiau de man Roman ai khia Daniel mangthu ah cami ai i man in Europe lam ah tu i tu hlen bang cen siktui law khia hnia i zuk tang i sui. Hmu thil aw i sim. Nin daih lo ngai pa ang khaw. Naupang te daih lo pa. Ani te khai zai bawn i te fanga he, hemi he, ling aw i sim Abraham rem daih hnak tin bawn a cia tengah tu Israel le United Arab, UAE tin hnak cen Bahrain te he September ni 15, 2020 ah rem daih hnak peace bawn ve. Aw, ruat tui law, ng khaw, peace bawn zian zang ng khaw. An nong dan hang Antichrist he, ling aw i sim. A lampui sel, Jesuh Khrih kawi tu fang ai sua lampui sel i. Mualte, rawn ruai tui lai, lampui te, hling te khai um lo in, feh rual tu in, bawn tu i Messiah kawi tu ai su phuang i. John in, can sual sir hnak tu, baptisma pe im, Jesuh Khrih hlan ah, kei tu a ke dawl niu rin, hawk tu ah i tlak lo i. Right? Jesuh Khrih kawi tu fang Baptist tu John in lampui sel sa im. Tuna he, hete in zai ve hang. Antichrist kawi tu hnak lampui sel ve hliahhlo na. Lingthiam aw i sim. Cami he peacemaker tu i ti cen, hetengah mitua Bible nin siar mi ah, mitua ah nin siar ruai zau ing. Sacrifice and offering a timi. Asinain zarh khat lai fangah i cawng tui asinain, asinain zarh khat lai fangah raithawi le thilhlan a cemter ding. Heteng e a relmi heteng. Three and half ah. Heteng ah tu peace bawn tu ca in a pui ca teng ah tu temple ah khai amah to tu le raithawi tu lo. Israel te he raithawi hiam ngiau tu na khai raithawi hiam na pui temple nei lo. Hnawm sah sek man, Roman Empire, AD 70 ah, Jesuh Khrih a suak hnuah kum 70 ah hnawm sek cia, cami temple he, tunai temple he, khemi lo. Amah te a thin daih a Pathian thangphat tu hnak ah, tunai, tuntu a hming men ma temple pakhat tu um na pui cami he, a thlan ang rori a satu he a hiam ṭaiṭau mi, a daih ber mi cami he, peacemaker, Antichrist in siang tu lawk e kum thum le hrek hemi hlan ah in a pui ca, hemi hnuah tu stop tu ca, amah he, amah lek bia tu a rel tu hang. Cati in leilung vum ah peace in ral war ah cang tu lio. Ling thiam ai sim. So, tun tiang Israel te pawl, like, sacrifice bawn na tiang. Tun tu bawn thil lo e. Ca e Pathian a phadan in kho. Pathian he, okay, good question, khemi phangai na question. Jesuh Khrih in cross ah raithawi hnak kin bawn sa ca. A taksa rori a kin bawn sa mi he, zei cang i ti fang ah a sangtu te vek sen he. Kumkhua kin pe ca, kumkhua nunnak kin pe lek i lo ang kho, sacrifice tu. Jesuh Khrih ah voikhat kumkhua hrang kin bawn sa. Okay, a hlan ah kum khat voikhat bawn ṭiau temple ah tu Israel san ah Jesuh suak heteng ah maw? Ca fang ca nin mat taksa ang kho. Um hri tu, cami hlan ah lingkul mi tu, cross ah kin bawn sa ca sacrifice can, cami in a suak pui mi tu kumkhua nunnak a ca, cami hnuah kumkhua nunnak hnuah zei suak be ti? Indwelling of the Holy Spirit, Thlarau Thianghlim kin song ah tlum ang kho. Alright. Cami Thlarau Thianghlim a tlum mi he zei cang i ti nin taksa tu temple i ti. Raithawi kul la hang, zeiman Jesuh Khrih voikhat kin thawi sa man kin mah ah thawi hnak um za hang. In a pui ca tu na gathering, assembly, church a um kul mi tu sangtu te hmun khat niu pum khawm tu kin daih, thazaang lang tu kin daih, Pathian na per thil tu kin daih, united love te um tu ca Pathian leilung vumpui ah the light of the world tleu tu kin daih man khawm deng nga in sing a ngai tu kin taksa he Pathian temple ah cang. Cami he Pathian a ling man in kho temple ah sacrifice um hang se ti ca Roman Empire hmangin bal sek hang. Jesuh in khai rel ca cami he lungto pakhat le pakhat temple ah ang kho lungto le pakhat pakhat a thuah dun a vek sen bal caan thleng tu i ti. Cami fangin, thinlung rori in thinlung song ah thukam thar ngan hnak thleng tu i ti. Cami he tun kin san a rel mi e. Ding thiam aw sim. Caman Israel ten tu tu na khai ni te tu, raithawi daih ṭaiṭau e. Cami he iang raithawi le tu in puithiam thawn ah khia hlan lai Aaron te san ang ṭhia bawn hiam e. Cami he, hemi kum thum le hrek hmaisa thleng tung. Raithawi lo tun tu. Pathian a siang lo e. Pathian ai tu nai kin mah he taksa he raithawi hnak i ti a, hla le kin taksa he temple i ti kin ling ruai hiam ze mana evident phang ngai a temple pui he bal sak iang Pathian a. Thil lo. Pathian a a hmun is, a hmun rin heng kho Jerusalem temple le kha raithawi thil. For the sins sacrifice ti hnak, sual raithawi hnak tu hmun Pathian a ruai hnak lo ah thawi thil lo pui. Thil lo. A hlan ah tu zei hmaisa bel ah tu tabernacle ti. Tabernacle tu zawnbawm. Hia tengah kum 40 sawng lai ah tu cami hmun lek cakhai amah cami hmun lek ah tabernacle lo ah raithawi hnak um lo. Cami hnuah temple sang Solomon in cami lo ah sual raithawi hnak um thil lo. Cami hnuah kin tu Jesuh Khrih ah Calvary tlang ah kin thawi sa man cami ring ca. Ani te tu cami thotho Jerusalem ah cami eka niu ah tu cami area niu ah tu ca lo ah, thawi hnak um thil lo. Caman Jerusalem, Jerusalem a ti ṭaiṭau mi. Donald Trump in khai Jerusalem he khuapui tiin thansa za hang. Zeiman ti fang a thawinak suak thuhnak lampui khin thliah hlau he na tun leilung vum boruak in he. Lingthiam awi sim. Lingthiam awi sim. Zeimi suak tuhnak hrang i Antichrist kawi tuhnak hrang lampui tam ngai bawn ben za hang. Okay, lingthiam aw sim. Nazi tukin tlan zuk zau te. Cami ah temple rori ah amah he Antichrist in the temple of God timi si ka sing maw? Heteng ah Israel, the most important location is the capital city of Jerusalem. Location is the 35 acre area known as the Temple Mount ti maw? Heteng ah Jerusalem carin he temple area niu tu 35 acre le ki ti, 35 acre tu a cik ze. Lingthiam aw sim. Leilung vumpui ah cuh dun ṭheh hlau mi. Leilung vumpui ah cuh dun hliah hlau mi zeizah i, acre zeizah i, 35, 35 lek. Jerusalem khua rin he temple um hmun niu he a thupui ngai tuna. Thleng hiam ngai in kho thleng leh sing i. Mi, ha? Ca he leilung vum ai problem he na he he. Tuna i leilung vum ral a tawng dun ṭaiṭau mi he, he mi he na. Nin re lang pakhat niu. I zawn hmaisa tu. I fang tuk kon tin Israel, like, tawng dun ṭia fang tuk kon tin Israel mi te visit te i, kon tin visit te i. Aw ca Israel tu, tu na strong ziang nin re lang mi zan ah. Hriamhrei a kham dun hnak, defend hnak tam ze na yang. Caman in feh thil. Napui le bom he hmun khat in niu tu puak ṭaiṭau te, rek dun ṭaiṭau te. A rampui i lo in. Dingthiam aw sim. A percent, percent in niu in. Okay, cami cuh dun thliah hlau he mi, acre 35 a kau mi he. Oh, calak ah pakhat niu zeiman US he he hua ngai ngai ling awi sim. Iran tein, Iran tein. Israel he hum ngiau man he ling awi sim. Hum ngiau man. Lingthiam awi sim. USA tuna Russia tein khai cen khiami North Korea an khai USA a hua ngai ang. Zeiman ti fang thu nei ze ti. Amah thu thu a bawn tam ze ti. Kho. Cami Israel he, Israel a rin he mi temple tlang timi niu he a thupui ngai. Heteng ah siktui tlawm niu background. Temple he ei so sa i Solomon in ning kho. Solomon in sa cia, 960 BC ah Jesuh Khrih suak hlan, BC tu zei? Before Christ. Jesuh Khrih suak hlan ah Solomon in sa cia, khiami in Babylon in BC 586 ah hnawm sek, mei a tai sek he na. Amah te Pathian thu ngai lo man. Sual sir tui, sual sir tui ti thliah thlau Jeremiah te, Isaiah te, Ezekiel te a rel ṭaiṭau cia sual sir hiam lo man. A rampui, hey, come on, look at me. Hnawm ruai sek, pai sek, cami hnuah ah Second Temple, siktui, the Second Temple tu Zerubbabel, ling awi sim, Zechariah te, Ezra te tu, cami te san ah vaikhat bawn le a ca BC 538 dungah sa a ca, caben Herod the Great a tlawm niu rem le a ca BC 19 ah ben a ca, in a pui ca Roman Empire in AD 70 Jesuh Khrih, Jesuh Khrih a te hnuah AD 70 ah pai. A um peuhpeuh mi kho maw? Catu na he zei pai? The Third Temple. The Third Temple tu ei su hrang. Antichrist hrang cang hang e. A hmailam kum thum le hrek tu Israel hrang tu na pui kum thum le hrek ah tu amah to tu hang. Ca tengin leilung vumpui he uktu e maw? Cami tu the tribulation temple, kum harsa hnak, kum 7 harsa hnak hrang temple satu. Cami hnuah zei um tu um i si? The third temple hnuah. Kum 1000 uk hnak hrang temple Jesuh amah rori uktu ang Jerusalem in ding oi sim. Caman hemi eka 75 i cawng tui eka 70 le, 35. Eka 35 kona um i Jerusalem ah zei ne, zei ram, zei hrang i temple cami he cuh dun ṭaiṭau he na. Cuh dun ṭaiṭau he na leilung vumpui uktu hmun i man ling oi sim. Hey, wake up! Ling thiam i sim. So, quick question. So, Romans te in AD 70 fangin, tear down fangin tu Jesuh Khrih tu piang zo hang cia, thi zo hang maw? Iye, Jesuh Khrih tu AD 33 dongah thi ang. So, si fangin tu Satan a nung lai fangin tu cami temple he um lai. Um lai, amah rin lut a cia zai bawn i, i pa in tu song en hnak in, in tu sumdawng hnak am hang i si tiang lai. Ling oi sim. I. Oh, phangai. Salau tang. He temple um dan ning kho. Caman sik tui lai. Hemi remdun lo hnak, Satan tuna tu Muslim um hrih tui lo, leilung vum ah tuna a khangso ber hei sui ling oi sim Muslim na. I, mit le na khai zai um hang tun. Muslim temple lian pui um. Mawi ngai minung tu um lo. Temple tu phangai. Na pui ca lut tu lai he na zaiman Antichrist ah tu hemi te a tam ngai leilung vum uk tu ca amah khai Antichrist tu dan nei lo hang tu ca tin hrekhat te salon tu Muslim lak in i tu i ti Antichrist he. Maybe el thil hang long. Maw? Hemi dau ngiau hang tu Jesuh le Christian Jew te cami he, he tengah tuna a lut thliah thlau i sing maw? Tengah lut thliah thlau i sing. Antichrist he a nong ngai i ti he ling i sing. Cen temple pazai um. A um zomi pazai. A um le tu mi. Okay. A um zomi temple pahnih. Solomon temple le Zerubbabel temple cen a thleng le tu mi temple tu nai a sapan thliah thlau mi tu zai. Antichrist hrang temple le cen the real Christ hrang temple. Ng kho. Iye, ani he Jew te ve na kho. Traditional in tu temple daih ve. Caman temple rem le thliah thlau a man khai. Rebuild le, tia a thar rori tu i lo ca, ani tu piuh pin mun man tia sing, a rem le ṭai ṭau. Na pui ca Roman Empire a destroy sa sek e maw? Jesuh Khrih pong ka khim thotho, fulfillment. Amah in temple ah lungto pakhat le pakhat dawl dun lo caan thleng tu i. Jerusalem ah Pathian thangphat lo caan thleng tu i ti. Samaria nu hnenah khai rel ang. Maw, amah rori ah Pathian thu thlarau i man in thlarau le thutak a biatu i a timi thu ah tu. Kin rau hla rori ah temple kul lo Pathian bia caan, tun caan i maw, the church. Ling thiam oi sim. Hei, nin zir man um ai im hiang tu nin pong liang lo thawn tu. Kei le nin hau i hiam ang hla. Nin maniu fim ang i sing kho. Pong liang lo mai lai maw. Ca he tengah thil feh dan ling hang i si. Okay. Location, location, location a thupui dan. Leilung vum ah ram a thupui ber kona a yang ram. Cami ah khai konteng hmun. Temple um hmun. Cami khai, cami tu a kau lam zeizat. Ca he ai su a cu dun. I, ca a kan tu tein ral tawng dun thliah thlau. Nang kon lam kang. A thupui ngai hemi 35 acre ni uman leilung vum he ral tawh tau tawng tun tu lai. Thisen tam ngai tun khai luang za hang. Le hnuah salon tu hemi man, hemi hmun in thu tam ngai um tu. Antichrist khai uk tu, Jesuh Khrih khai hemi hmun ah kin leilung vum kum 1000 uk leh tu i maw. Cun Sikhrih tui temple ah ummi Bible cang siar tui. Daniel a lianpui 9 cik niu 27. One, two, three. And he will make a firm covenant with the many for 1 week. But in the middle of the week, he will put a stop to sacrifice and grain offering. Okay. Siar zau i si mi tua. Temple rori a lut tu ung kho. Im? Cawm ngai siar tui kum zai i si. I, nin aw suak lo khop in nin tarom. Nin aw khia um im? Um lo. Pahnihnak Daniel 12, a cik niu 11 ah khai hemi temple thu rel thotho. Siar cu ki cawm ngai in. From the time that regular sacrifice is abolished and the abomination of desolation is set up, there will be 1,290 days. Hemi a relmi thotho. Cami songah ca raithawinak te a veksen in bo ruai tu ber i, a panah tu peacemaker bawn tu ṭai ṭau na phui ca, a mi zia dak tuang ca, amah le mah he songlawi ruai dun tu ca Pathian ing ti tu. Siar hrih tui Matthai lianpui 24 cik niu 15 cawm ngai in. Therefore, when you see the abomination of desolation, which was spoken of through Daniel the prophet, standing in the holy place. Jesuh Khrih a relmi, cami ah hemi Antichrist a kawitu ca hnawmcan hnak le Daniel ai a rel ciam hnak prophet tu ca tengah khim tu i ti. Siar hrih tui pakhat, kuat hnih Thessalonika lianpui 2 a cik niu 4. One, two, three. Who opposes and himself above every so-called God worship, so that he takes his seat in the temple of God, displaying himself as being God. In other words, the Antichrist will sit in the rebuilt temple in Jerusalem during the tribulation, proclaiming himself to be God. Good job. Kona thleng hang ca fang tu. He tengah ben fang tu kona lut hang tu nai nin Bible siarmi tu. Ca zai ti dun tu hang mah le mah. Pathian ing ti dun tu hang, ca fang tu Israel dai a hang im. Dai tu la Israel tu Jehovah le kin Pathian i ti tu ve. Moses dan ang in, nani te tu Moses dan aw ngiau tu tun tiang. Ca fang ca dai dun, nang tu Pathian i lo pui si, kon ti Pathian na ti ti tu na be tu lo, kin tu Jehovah le kin Pathian ti tu ca. Ca fang a minung zaizah suak tu i lingawi sim, evangelist, 144,000 suak tu, tum hang e, lingawi sim, the second period fang tu. The second period i timi tu 3 and half second year second period ah tu. Hetia i la he tu Pathian i lo pui Antichrist be thil lo ti tu ca. Aw, a hlan ai cross ai kin kheng bet mi he Messiah i ti piangthar tu hang ca fang. Ha, kin Pathian hming thangphat um tu seh. Lingthiam awi sim ca fang ah Israel he piangthar a vek sen deuh tu a piangthar leh tu e, a sual sir tu e. Alright, caman in ruat tui, hemi hmuahhmuah khai zai, hete ngai hmuahhmuah khai kona thleng i ti fang cross ah sang hnak man a piangthar sek Pathian. Calai ah Jesuh Khrih thi lo na pui Pathian a sang hnak niu in Abraham te khai midik cang ah siar. Can hemi tribulation period ai te khai zai thauthau i ti tu cross thauthau sik tu ca piangthar hnak thleng tu e. Lingawi sim. Caman piangthar hnak tu kona lek um i cross lek ah, Jesuh Khrih lek ah. Cami tu nia lang aw sim. Lang tu maw? Jesuh Khrih he keimah i sual hnak hrangah tuar i, i ai aw ah tuar i, substitute ti, keimah ai aw, keimah nei a, keimah hmun ah amah lut a cia i thi tu i thi sa ei timi sang le si khaw. Nang khai hete ngai Israel te kum 7 harsa hnak ah a piangthar liang a piangthar ve si maw? Calek van kai hnak um ca lo a dang um lo law law. Na bawn hnak man i tuh lo, a thlu na pe man i tuh lo, na pumkhawm man i tuh lo, nu le pa thu ngai tuh i na pui ca, cami na ngai man tu van kai hnak tu i lo, van kai hnak tu Jesuh cross a kin bawn sa kumkhua hrang. Ani mi tuah tu Israel te tu zai sacrifice tu pai tu ṭai ṭaung kho, one, two, three, four time tiang kho, i na pui ca kin tu he tengah kin bawn sa za kumkhua. Lingthiam awi sim. Hemi ah 1440 tia evangelist Per tu cia, hemi kum 7 period ah rau siava ah ciangrau hla na per hnak thleng in revival um tu he na, the great revival. Israel te i, Israel te song ah piangthar tu hang e. Oh, poi dan, a poi dan, a poi dan. Hai, a poi dan. Jesuh kawi zo, Messiah kawi zo, rori kin cross ah kheng bet tun tiang kin voi, kin pu le kin pa te ling lo minung tam ngai hell feh ti a. Hemi san ah Antichrist man a piangthar leh tu si ke. Lingawi sim, Antichrist amah le mah zei he teng ah proclaiming himself to be God. Fanga Jehovah lo, bia thil lo, he ning kho. Pathian, cami fanga ani te tam ngai piangthar tu. He teng period, the second period of tribulation fang. Share it to one, two, three. Revelation chapter 11, 1 through 2. One, two, three. Then there was given me a measuring rod like a staff, and someone said, "Get up and measure the temple of God and the altar, and those who worship in it. Leave out the court which is outside the temple and do not measure it, for it has been given to the nations, and they will tread underfoot the holy city for 42 months." Cia hang e, 42 month tu hemi three and a half tu man in tuat tu i zai za. 42 month. Divided by 12. 3.5. Hmanom? Yeah. Bible hmanom? Hman. Thil a cang hnak le Bible a kaih ṭhiah ṭha om. Hallelujah. Pathian nung bia ngai sing tun nia. Pathian thu tak zir ngai sing. Yoim. He teng ah 42 month ing kho. Cami ah thu um tu zian zo. Antichrist a tonnet lam, peacemaker lam i la hang tun tu, wars lam pan rei ta hang kho. Lingthiam oi sim. Oh, how many amazing kho. Bible hi amazing zeitluk daih khul thu rei tau tui. A hman ngai ing kho. Cang, cami ah zei cang tui ti fangah globalism timi leilung vumpui he pakhat. Hei, than lai atu kin te la sana tung kho, fenu kin deih dun fang khai ing kho, nin bang ah phone nei lo nai. Nin tu nin bawng pha ze phone niu thon thik. "What are you doing?" ti kin tu, "What are you doing?" ti tu hnak ah peng thum thum feh de nai. Maw, camana kin tu la phuah de ca. Ha, we want to look face to face tiang kho. တစ်ယောက်မျက်နှာ တစ်ယောက်ကြည့်ကာ tiang thla um he na kawl. Zeiman ti fangah kha a leilung vum he a thla ze ling oi sim. US tiang tu kin hrangah tu vanram, Kawlram hrangah tu. US si kin hiam le kho zai dei ti fangah film sik leng kho cia he US a cangkang dan, a inn pupui, sang pupui, mai pupui, vanram ang rau ri buah de. Mi tawk fang khai nek ṭaih thawn, sut thawn ca video ah tu ca lo lek dah khang tu. Ca kin ma USA thleng fang tu zai inn niam ni niu. Inn ci ni niu. Homeless ni niu, zin bong bi rim ni niu tam ngai sawn hang. Kin ruat tan thawn bang. Tun tu zai leilung vum he a cik niu na hang. Khua pakhat ang a cang na tun. Hei, tuna, India thleng thil om. Thil phone in. Kawlram tang. Hei, Kawlram ai buai hnak tang ling oi sim. Zai in phone in mi a nung lai rori mai tai. Hmuai sim. Naupang niu khai ti niu in a nu a cawi ca. Hei, kin thi tu ti mai tai hliah hlang ca. He ti niu pa in zai cang hang. A hang niu ah cang hmuai sim ciang tang. Aw, ralkap ṭat maraw timi Kawl ralkap tein inn tai ca a nu a nau niu thi tu a lau zi ca ti niu a ti ca ti niu pa thi hang. Nau niu khai ti niu pa thi hang. Ngkhaw, so sad. I rel hiam mi tu leilung vum hi a cik niu ling sek ang sing thu. A hlan tu ling har ngai. Cami he Antichrist in hmang he na. Leilung vumpui he pakhat tu, lungrual tu sek ti. Tuna cang om? Cang thliah hlau na hang. Hindu, Muslim, Christian, zai pakhat. Hindu, Christian, Hindu, Buddhist, Christian, Muslim, hmunkhat temple pakhat sa tu hang. A dang tu rel mai Kalimiu a rin um hang tun, Tahan Kalimiu kinte hmun a rin um za hang. Hmunkhat ah Pathian bia tlang tu. Amah Muslim in khai Pathian hnenah, Hindu in khai Pathian hnenah, Christian in Pathian lungrual tu globalism ti. Lau kul ngai. Caman kin kawhhran cami kin daih de lo man compromise tu tam ze man, hemi tu nai Chin National Day khai tel de lo ang si. Zeiman Pathian Jesuh Khrih thu tel lo man. Lingthiam mawi sim. Globalism hmuahhmuah pha om. Lungrual hnak hmuahhmuah pha om. Hey, come on. Lungrual hnak hmuahhmuah pha om. Zeiman ling i si. Bebel lungdawl lai, hete ngai, Bebel lungdawl ka na um i ta. Hete ngah tu. Te ngah tu, zei baw ni. Van tiang in lungdawl tu cia ti tlik tu lo in Bebel lungdawl tu. Lungrual om? Rual law law. Kat ṭia te khai hmang zau tina hemi tu nai lampui khin hnak te tu. Uk he te khai hete ngah tam ngai. Aya, lungrual ngai. Na pui cia Pathian daih om? Daih lo, amah ai, amah a ken man, amah do kalh man, pongte dang ruai sak cia, kinin zei ti cia, Mizo ten enga ti. Cun Tidim ten banga ti. Cun Falam ten tu ziang so ti. Kin bang lo sek kho. Cami he zei globalism lungrual hnak hmuahhmuah, globalization, cami te he a lau kul ngai mi i ti he siar i sing. Cami tu Antichrist will rule the world politically. Naingan yi, politic in amah in khia rule tu siau, neh tu siau, ling aw sim, menma tu i lo maw? Siar tu i Bible, one, two, three, and authority timi. One, two, three, come on. Authority over every tribe and people and tongue and nation was given to him. A vek sen in hnam hmuahhmuah, minung pong hmuahhmuah he, ram hmuahhmuah he a kut ah um tu sak i maw? Amah rule tu sak i ti he, hete ngah hmu tu i si. The Bible said, Ngkho, keimah i lo i kho. Pathian, Bible a relmi i kho kin zir rero mi. Oh. Ceben pahnihnak ah Antichrist in tu zei tu i economically a vek sen in sipuai i tu. A vek sen in amah awh tu siau, paisa kut ah um tu siau he na. Politic lek i lo, mi tuai hmuahhmuah, heteng lam tiang kin zir mi tu Antichrist temple timi tu religious i. Religious ah amah influence tu, cen political ah amah influence tu, tuna economics ah amah thotho tu siau he na. Oh, in kho. Sik tu hete ngah Jesuh Khrih cross niu hmuai sim. Hemi he kin hrangah, ina pui cia hemi tu Antichrist a tuna a pai ṭai ṭau mi, khami picture sik tu i lai. Keimah lam khai i lang tu dei lai. Okay. Cami, hete ngah, pahnihnak ah tu Antichrist will rule the world economically. Economic siar tu i hete ngah Bible, Revelation 13:17 ni, one, two, three. And he provides, Cawm ngai in. And he provides that no one will be able to buy or sell except the one who has the mark, either the name of the beast or the number of his name. Ha, li koi hang li ngoi sim. Nong ngai hang. Tuna hemi te kin hmang timi chip lo lek ang hang. Hemi he na Daniel he i cua mi lo kho maw? Nin ling hiam mi hemi tu a maw rel au ze hang kho. Apple rin i lo bet, kei tu Samsung, Mister Samsung maw? Hemi te a kin bazar thliah thlau timi he zei li ngoi sim tun. Hemi tu nai Bible nin siar hnak he na. Economic influence tu cia cia mi, nambat koi tu i ti. Siar bet cu kian hi ai 18 hnak. One, two, three. Sawm ngai in. This calls for wisdom. Let the one who has understanding calculate the number of the beast, because it is the number of a person. Its number is 666. Zei ti? Zei nambat dak tu hang? 666. Cami lo in sumdawng thil tu lo, bazar thil tu lo, zei khai bawn thil tu lo. Ai, cami man minung tam ngai tuna COVID-19 vaccines khai dawt hiam lo, flu vaccines khai dawt hiam lo, a zei khai dawt hiam lo, zei man 666 um siau zau i ti tuna. I khai i thei, i lo khai i thei, ling lo i sing maw? Camanin Antichrist nong om? Very near, not far behind. Thla lo hang, a nong ngai hang i, na piangthar kul. Caman na piangthar kul tu nia, el lo na kul, maw? Na piangthar lo le khaw he tengah tlum ve tu i si. Cia fangin siktu i hemi tlum fangin cemi tu tuna Antichrist tu kin zirman leilung vum hemi kin fon mi ah leipua zei cang tu i lingawi sim. Pathian ron hnak burh tu cia. Harsa hnak lo lek dim tu he na. Harsa hnak lo lek dim tu. He tengah tlawm niu siar a sing khaw. Antichrist a kin uk rualrual in leilung vum ah zeitluk harsa hnak thleng tu i ti fangin. He tengah Thuphuan a lianpui 5 ah tuufano Jesuh Khrih in khemi caik ai sun khai hawk thil lo mi a hawk, a uhnak kin bawn sah mi thu hmu tu i sing. Okay. Siar cu ka sing khaw. Tun tu keimah rang caan maw, nin keimah rang ang khaw, keimah nin man hih san caan. Ai, zeiman ngah lo i. Come on. Okay, he tengah 13 hnak maw i sim. Mak ṭaiṭau na pui i feh sah thil ang hla za i cang ai za i thil he. 13 hnak mak lo in siar a sing. One, two, three. Cawmpui in. Leitlun le leihnuai khalah siseh, tifinriat sung i a ummi siseh, tui sung i a ummi hmuahhmuah cun laltokham i a totu le Tuufano hnenah cun thangṭhatnak siseh, cawimawinak siseh, ropitnak siseh, huham siseh, kumkhua in kumkhua tiang um seh, tiah an ti ka thei. Tuufano a timi tu ai sui lingawi sim. Jesuh amah a uhnak kin bawn sa he. He tengah a uhnak kin bawn sa mana vanpui leilung vum van vum ai ummi te hmuahhmuah. Cen lei hemi tuna leilung vum a um te tu seh. Leihnuai um te hmuahhmuah in khai tu seh. Tuufano hnenah thangphathnak i tu seh, cawimawinak i tu seh, ropuinak i tu seh, huham i tu seh, kumkhua in kumkhua tiangin um tu seh, tiin ti tlang i ti. Zeiman kumkhua nunnak kin pe zo man e. Antichrist hnenah lut kul lo a kumkhua nunnak kin pe zo man. Jesuh Khrih sangte tu kona feh tu sing. Vanah feh tu. Cami ben fangin he tengah Thuphuan a lianpui 6 thleng fangin tu hemi thu rel hang tu nai the next. Leilung vum ai the next. Joshua ling thil aw sim na cawl ngai om. Nang he nau ta ber he na si lakah tu. I kin thu zirmi he a har om na hrangah. Ha, harim? Ha? Harim? Ling thil aw sim, ling tang. Ling thil he ni sim. Phangaw ni. Tam le hnuah fang Pathian in na hmui fuai khaw ik niu na ling mi tu ngawpui na can le tu ngaw ni maw? Tha nau mah maw? Upa deuh te tang ling thil aw sim. Clear ngai in ling aw sim. Yes. Kri sui tang ling thil aw sim nang khai tlawm nu na naupang deuh man. Naupang hla hang khaw. How old are you? 12? 13? Oh, 12, okay. He tengah sik tui 1, 2, 3, 1, nambat pakhat hnak siar a sing. Cun Tuufano timi cawm ngai in. Cun Tuufano in erpitmi pasarih lak i pakhat a phoih lai. A phoih lai kha ka hmu. Phoih lai kha ka hmu. Cule thilnung pali pawl lak i pakhat i khuari aw bangtukin ra awla zohhnik ti i a ti ka thei. Cule ka hun zoh i ngaihnik rangvar pakhat ka hmu. A par i a totu pa cun thal pakhat a keng. Cule a hnenah lal lukhum an pe i neh ding le neh vivo dingin a feh suak. Stop rih tui. Zeiti rang rang timi tu horse, white horse. Maw? Ya, cami totu, cami tu hemi kum thum le hrek ah peacemaker a dak tuhnak thu. Neh tu i ti, ling thiam aw sim. Tuufano in hemi a bawn ben sawng i khaw maw? Mi tuan in siarmi tu. Auhnak nin hnih san ve hriang Falam pon rin in siar thiam lo. Ha, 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 ha. Kha, oh, i sem. Yang ho, Bible rin in siar thiam ve lo. Kha, hemi a bawn ben fangin zei rang rang kawi ti, neh tu a neh tu zian zau kawi ti, ing kho. I oim. Ca ben fangin siar bet tui pahnih hnak. Nambat 3, erpitmi a phoih tikah, come on, siar tui. Pan le tui, one, two, are you ready? One, two, three. Erpitmi pahnihnak a phoih tikah thilnung pahnihnak in, "Ra awla zohhnik," tiah ka ti, ka thei. A dang rang pakhat a rak suak, cuih rang cu a sen, cule pakhat le pakhat an thah awk ton theinak dingah a parih a totu pa hnenah leilung ihsin daihnak la thlo theinak ding huham an pe. An hnenah ralnam tumpi khal a pe. Cami tu the second period of three and half, 42 month. Remdaihnak langtu cazai ralnam kengtu hang. Ral dawng duntu Antichrist pa thotho. Dingthiam mawi sim. Rang var tu zai peace. Cen rang sen tu thihnak ral war sang ta. Ling mawi sim. Yeah. Dingthiam hang i sing kho. Caman thleng peupeu tu ung kho. Caman zai na kul tu nia, nang zai na kul. He na kul. Auhnak cau na kul. Yes, Jesus is for me. He is my Savior. Ung kho. Calek i lo in na unau, na sawngkhat, na nu le na pa, na hiang minung puite hrangah, oh, heteng a lut tuh manin sawngen sa na kul, thuthang pha phuang na kul. Amahte hrangah, ung kho, celo fang hel feh tu a lau kul se. I hang kho. Tunia tu he zat tu se, any question, any comment or any concerns? Wait, wait. So, like, kan chim ta six ta fang tu, like, you can never go to heaven, right? I he, feh thil, feh, heti e. Kin tu tengah feh sek hang sin, Antichrist suak hlanah rapture hmaisa tu hen ing kho. Kin tu tengah feh sek hang hen sin. Na pui na piang thal lo pang le tu. 666 na dah tu hen ing kho chip. Calo in he mi tua Bible in rel ang a zai khai ti thil lo. Bazar thil lo. In a pui ca ing kho cami kong in tu Jesuh Khrih sang pah le si kho tu feh le tu. Heteng kum 7 harsa hna in a pui ca har ngai kin Gentile te hrangah tu. It is the special period for Israel, not for a Gentile. The Gentile period is right now, right here, okay? Today, the grace period, Gentile te hrang special, Israel te hrang i ve lo le thiau. Ning thiam mawi sim, in a pui ca hemi tribulation le Antichrist ana tu zai tu i ti fanga the special for Israel lek tu ang. Na pui, nang tu Gentile ang si. Na bawng pha pang le, mizan ah sophing fangin Pathian thangphat thil lo ung kho. Heteng ah tu sophing tu chap Jesuh Khrih he for Jesus Christ is my Savior timi he believe thil lo thei pang. In a pui ca Israel te tu a sir le tu ca Israel te tu a vek sen deuh thaw in piangthar tu i ti. Pathian a hai tu lo i ti. Oh, ling thiam mawi sim. Thang hat the last time, the last day. Koi le tu saki lai. Hemi Antichrist ne ta ber a bau tu dan he maw? Hemi period thu zira sing maw? Hemi period thu. Hemi heteng ai chan zai chang tu cha kum 1000 uk hnak tlawm niu lut a sing kho. Zir tu tu tam ngai na pui cha cha zat lek. Thaizan ah 666 kon ti pai. Cha kon ah feh, cha kon ti a suak le, cha kon ti a bau. Timi cha, chami ah nang tang kon ah feh tu i si, timi thang ha ah, conclusion bawn tu i sing maw? Zo thiam le ni, nai oi sim. Grace Hui, ling thiam aw sim. Na ling thiam mi pakhat ni rel cu. Zeizah na ling? Calo fang na nu le na thla na nauten le na kil tam ngai na daihsah ca pakhat niu tel tlun hlah le si kho tu. Hai na a khia a man lo. Not worthy. Pakhat niu rel tu na ling mi. I hlah le hap niu rel tu. Mary tang. Ha? Yang mi eh? 7 years thu ling i sim. Okay. 7 years ah period pa zai um i. Bible zir dan par a bang lo ung kho, a face a chang tu mi bang lo. Rusili tang zai ling i si. Three and a half. Three and a half. Nang tang, Hmuifu tang. A thil thar, thil thar maw? I thil thar deuh ang le, na thinlung a um ber mi, tun nia kin zir mi a, zaizat. Just like, a vek sen, Bible a Khrih a ratnak vek sin um tlang, like, a connect dun he. Oh. Peh dun sek, then a thleng thliahthlo, fulfill dun thliahthlo. Hemi thu teng kho, heteng a piahtana thliahthlo khai, a bang, Abraham fate. Horse te bang, a symbol te kho, like, a connect dun vek sin. I eng kho, Pathian pawngka i dan. The Holy Spirit na per dan. Vit ṭha tang. Like, the new thing I learned? Yes. Like how, you know how you said, like, 7 years of that rapture thingy? And then there's, like, the thingy, it said 3.5 years that it's gonna be, like, good, and then the other 3.5 is gonna be, like, bad. Yes. How is bad? How bad? Yeah. What do you mean, how bad? Like, how bad? Yang in ho mi, yang how you said bad, so What is bad? Yeah. Oh, what is bad? Like, yeah. What is gonna be bad? Like, non-believers are gonna be in hell and shit. No. Is before you may face 666, and then after is wars, right? Armageddon. So after all is hell is the last. Oh, and the temple. Temple khai ling thiam. Oh, thank you. You, phangai, na zir mi phangai. Oh, Samuel tang zai zir ngai si. Oh, ai caan ngai im. A hlan ai a cang zo mi le tun ai a cang thliahthlo mi a cang le tu mi he a bang sek. Ngkho da. Oh, very good. Bible a khau dan khai sang ciang i si cami fang ngkho. Ca, hemi te a cang ngaingai le respect kul dan ngkho. Bible respect kul dan thang ling ciang i si ngkho cami nin pom fang tu. Very good. Joshua niu tang zai zir nga si. Ah, good job. Temple pahnih um zo mi tu. Solomon Temple le Ezra te san ai temple. Ca tunai temple pahnih um tu lai mi ling ing ti. Phangai. Solomon tang zai zir ngai si. Wars bon tu hnak. Peacemaker hnuah wars, ngkho. Very good. The third war, ngkho. The third world war cang tu. Okay. Lawmpui tang zai ngai si, zai zir ngai si. Jerusalem, or Israel he a thupi ngai ti tu ling na pui, zeitluk in a thupi le Jerusalem kherkher, le cumi temple kherkher, Antichrist lut tu, cumi. Okay. Cia fang tu, cia zat nin vek sen pawng i si khawng kho. Thazaang tu ngah nin vang ang kho. Nin manaih hla sawng in a sing. Bawipa nang manaih hla na ciang rau hla na per hnak um in na thu he minung thluak a ling thil lo mi, rau hla lek a ling thil mi tun nia a Antichrist thu hmang in na thu a famkim dan le Bible a pha dan a khau dan te, cen au hnak cau kin kul dan te le hmailam thil thleng tu hnak te khai a thleng tu dan, ciang rau hla zirh hnak rau ria kin ciang ruai sek man nan hena ang hnak thu na rel i ing. Thang han i khat niu kin tang mi khai na ciang rau hla na per hnak thlatin felfai niu a na thu kin ling thil tu hnak ah kin bawm hrih tu in Jesuh Khrih hming in sawn a ngen ing Bawipa kin Pathian. Amen. See you tomorrow. I feel like they have to, like, tong kek ling. Ha? Tong kek ang ling tha. Im pe dun sak im. A hlan na ling cia mi te. Yeah. Oh. Like my boy does surf ang to. Yeah. Like, okay. Oh. Very good. Nin manaih hla.